اتهام المسلمين في بلاد الحرمين بالشرك. Шин хьарамехь болуш болу бусулба нах, уьш мушрикунаш бу, ширк деш бу аьлла, многобожникаш бу аьлла цара. فبعد أن هدموا الأضرحة والقبور, кешнаш, царна тӀедеана долуш долу зераташ шаьш дохийначул тӀаьхьа, بدعوى الحفاظ على التوحيد, тхо Дела цхьаъ вар лардеш ду бохуш, под этим предлогом цара и зераташ дохийначул тӀаьхьа, لم يكتف ابن عبد الوهاب بهذا. Ибн Ӏабдул-ВаххӀаба цу тӀехь кхачам ца бира цо, ца сацира и цу тӀехь. بل اتهم أهل الحرمين وما حولهما بالشرك. Шин хьараман чохь, Маккахь, Мадинатахь бехаш болу бусулба нах, цунна гондахьа бехаш хилла болуш болу бусулба нах мушрикунаш бу элира цо. وزعم أن أهل الحرمين قد أشركوا بالله تعالى. Иштта дов кхайкхийра цо, шин хьараман охӀлу, цара баккъалла АллахӀ Делаца ширк дина аьлла. فقال ابن عبد الوهاب, элира: الذي ننهى عنه في الحرمين, шин хьарамехь оха ма де бохуш дерриг а, والبصرة, Иракера Басратахь ма де бохуш дерриг а, والإحساء, Ихьса Саудовский Аравия юкъахуша мохк бу иза. Цигахь ма де бохуш дерриг а, هو الشرك بالله, АллахӀ Делаца ширк дар ду боху, оха кхин хӀума ца боху, ширк ма де боху, Ихьса олучу меттехь ШафиӀи мазхӀаб хӀинца а ду. Цигахь баккхий Ӏилманах кхиъна болуш бу, ваххабисташ дуьхьал болуш болу Ӏилманах хӀинца а шен чуьра хьабуьйлуш бу. ولا أدري أين الشرك الذي يبصره أحد من معاصري ابن عبد الوهاب إلا هو. Шена-м ца хӀун ширк ду те оцу Ибн Ӏабдул-ВаххӀабаца, цуьнан замангахь болуш болчу Ӏилманахана, бусулба нахана гина а доцуш, цуьнан накъосташна гина а доцуш, цуьнан замангахь цхьаьна хилларш буй, накъосташ аьлча, цуьнан современникаш эр ду-кх вай. Ибн Ӏабдул-ВаххӀабан гина а доцуш долу, и хӀун ширк ду те боху. ولم يصف أحد من معاصريه ولا من شيوخه بلاد الحرمين بأنهم يحاربون الإسلام. Цхьаммо дац кху ца хӀоттийна, Ибн Ӏабдул-ВаххӀаб замангахь хилла болчу дешнаха я цуьнан шуюхаша шин хьарамехь бехаш хилла болуш болу бусулба нах ислам дин дуьхьал тӀом беш бу аьлла. أو يعارضون دعوة الإسلام فقط, уьш цӀена ислам дин дуьхьал, призыван дуьхьал болх беш бу аьлла. وكان موقف الدعاة تصحيح الخطأ الحاصل في كل مكان وزمان. Иштта Делан дине нах кхойкхуш хилла болуш болчу нехан болх, церан позици Ӏалашо муха яра хьуна аьлча, гӀалат дуй, муьлххачу меттехь, муьлхха заман чохь и хьадаьлча, и билгалдар дара хьуна боху, дацара хӀорш мушрикаш бу, хӀорш кафирш бу бохуш лелар. ولكن لك أن تتأمل ما جاء في الدرر السنية. Делахь, хьан аьтто хир бу боху, Дурру Санийя чохь деана хилла долуш долчу къамелан ойла ян. ردا على أحد العراقيين, иштта Ӏиракъера болчарех цхьаъ ву, цунна дуьхьал жоп луш, ладогӀуш хилла, цунна дуьхьал жоп луш, لما استنكر من دعوة، ردا على أحد العراقيين لما استنكر من دعوة الوهابية. Оцу ваххабистский призывана инкарло еш хиллачу хӀуманна дуьхьа дуй, ردا على أحد العراقيين لما استنكر من دعوة الوهابية حيث جاء ما نصه, Дурру Санийя чохь хьадеана, ردا على أحد العراقيين. Ӏиракъера болчарех цхьамма хӀокху ваххабисташа дина хилла долчу хӀуманна инкарло йина. Цунна дуьхьал жоп яздеш бу хӀорш. لما كان أهل الحرمين آبين عن الإسلام боху. Шина хьарамехь болуш болу нах ислам динах юхакхетта хилча боху. Маккахь, Мадинатахь бехаш хилла болуш болу нах ислам динах юхакхетта бара боху. وممتنعين عن الانقياد لأمر الله ورسوله. Делан омранна, элчан омранна муьтӀахь хиларх юхакхетта бара боху. ومقيمين على مثل ما أنت عليه اليوم من الشرك والضلال والفساد. Оцу Иракехь волчуьнга боху цо, ваххабисташна дуьхьал шайн инкарло йинарг вуй, шина хьарамехь хилла болуш болу нах, хьо санна, уьш тилар тӀехь бара хьуна, ширк чохь бара хьуна, галбаьллачу некъа чохь бара хьуна уьш. Уьш иштта хилчи, وجب علينا الجهاد بحمد الله, жихӀад дар важиб ду тхуна тӀехь, Далла хастам барца. فيما يزيل ذلك عن حرم الله وحرم رسوله صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Дела, Делан элчанна шина хьарамера и ширк, и тилар дӀадаккхархьама жихӀад дар важиб ду тхуна тӀехь. من غير استحلال لحرمتهما. Оцу Макка, Медината хьурмат хьанал дар доцуш. Цигахь стаг вен йиш яц, зе дан йиш яц, да тешаме ю аьлла, хьурмат дина меттиг ю иза. فتأمل عبارته, цуьнан къамел ладогӀахь: لما كان أهل الحرمين آبين عن الإسلام. Шина хьараман охӀлу ислам динах юхакхеттачу хенахь, бусалба бац боху ду-кх и. ومعنى آبين, юхакхетта бохучун маьӀна, أي معرضين عن الإسلام رافضين له. Ислам дин мукъа тоьхна, ислам дин юхатухуш, цунна реза боцуш, дин Ӏаддитина. وهو يقصد بذلك الإسلام الذي يفهمه ابن عبد الوهاب فقط. Но цунна лууш дерг ма Ибн Ӏабдул-ВаххӀаб кхетталла ислам дуй, и бен дац цунна боху кхидӀа болуш болчу бусалба нах. Ислам дин отрицание еш бацара уьш, Ибн Ӏабдул-ВаххӀаб ислам динах болуш болчу кхетаман дуьхьал бевлла бара уьш. وليس الإسلام الذي يعرفه المسلمون. Бусалба нахана девзаш хилла долуш долу ислам дацара хьуна, и бусалба нах шайна дуьхьал даьлларг. Ибн Ӏабдул-ВаххӀаби кхетам бара хьуна ислам динах болуш болу. Цунна дуьхьал бара уьш. ثم تأمل قوله, вай лелахь тӀаккха цуьнан деши: ومقيمين على مثل ما أنت عليه اليوم من الشرك والضلال والفساد. И шина хьарамехь болуш болу нах бара хьуна, хьо санна тахана, хьо муха боху цо Ӏиракъера оцу Ӏелам стаге, хьо муха тахана ширк чохь, тилар чохь галваьлла, уьш а бара хьуна. Маккахь, Мадинатахь шина хьарамехь болуш болу нах ширк чохь, тилар чохь галбевлла. ТӀаккха царна дуьхьал гӀазот дар важиб дара шен боху. يقصد, цунна лууш дерг بلاد الحرمين ду хьуна боху. Шина хьарам, Макка, Мадинатара. ثم ظهر مظهر ثالث في بلاد الحرمين, цул тӀаьхьа Макка, Мадинатехь кхин цхьа кхоалгӀа явление, кхоалгӀа хӀума гучуделира хьуна. وهو أخطر مما مضى, иза хьалха вай дийцинчул чӀогӀа кхераме ду хьуна боху.